Шупашкар спорт ташшине килӗштерекенсене йышӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн Раҫҫейри ултӑ регионтан тата 11 хуларан 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Нумай вӑхӑт ташша спорт йышне кӗртмен. Халӗ вӑл артистла спорт тесе шутланать. Ҫак илемлӗ ташӑ юхӑмӗнче ҫаврӑнакансен чӑн-чӑн спортсменсен пахалӑхӗсем пулмалла. Вӑйлӑ, ҫирӗп кӗлеткеллӗ, чӑтӑмлӑ, музыкӑна ӑнланса хускалмалла, ҫав вӑхӑтрах хӑвна кӑтартма пӗлмелле. Костя Сидоровпа Арина Новогородова шучӗпе кун пек пысӑк йышра хитре кӗпепе тата капӑр прическӑпа ҫеҫ палӑраймӑн. Малтанах вӗсем гимнастикӑна ҫӳренӗ, кайран ташӑ тӗнчине лекнӗ. Ӑмӑртура хӑйсен ӑсталӑхне вунӑ ҫултан пуҫласа ҫирӗме ҫитнӗ яшсемпе хӗрсем тӗрӗслерӗҫ. Аслӑраххисем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене ҫирӗплетнӗ тата Латина Америка программисемпе хакларӗҫ. Кубока Шупашкарсем тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫичӗ ылтӑн медаль вӗсен. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.